hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, við erum komin í sambandi við Bandaríkin og á línunni Kristoffer Akox, já, káringur mikli og en hann búinn að vera núna í háskólakörfuboltanum úti og þetta var, hann var að ljúka sínu öðru tímabili núna, ekki satt? Þriða. Þetta þriðja tímabilið, rosalega líður tími hratt. Ja, þetta líður smá. Þetta ótrúlega fljótt að líða. Alveg fórlega. Herðu, en ef ég byrja á byrjuninni, þá ert þú náttúrulega káringur eða ekki að upp að lagi? Jú, svo sé. Já, og svo ferðu þarna út, já, hvar ertu í Bandaríkjunum? Ég í Suður Karolínu. Mm-hmm. Og hvernig kom það til að þú fórst þangað? Aðalega var það bara körfubolti sko, en þetta var það nála pappa sko sem að býr cirka tveimur tímum frá það sem ég er. Mm-hmm. Þannig að það er gott ekki að vera í kringum fjölskyldu og hann alltaf kemur alltaf heima líka, þannig að minna til. Mm-hmm. Okay. En já, þið, já, tímabilið núna hjá þér, já, kannski við byrjum bara á fyrsta tímabilinu, þetta er það ekki, var svolítið öðru sem að fara út til Bandaríkjanna að spila í háskólakörfubolta heldur en að spila hérna heima á Íslandi? Jú, alveg, það er allt öðru þessi bolti þannig sé meiri svona ægi og hraðari bolti og með það svo hamrist, þannig að það er við ekki, það er svona tveir mismunandi leiki sem er að spila þannig sé sko, þannig að það var að spila heima á Íslandi og svona þetta er að spila við meiri íþróttamenn þannig sé og kannski ekki með það betri bolti sko, en það bara öðru sig, þannig að það tók smá tíma aðlast. Mm-hmm. En alltaf ég var að klára 3 árum núna, þannig að það er á bara 1 ár eftir, þannig að maður er að byrja að kunna aðeins meira á þetta. Mm-hmm. Okay. Og já, ef við byrjum bara að já, svona framförum núna á þessum 3 árum, þá eru þau orðin ansi mikil. Já, það fyrir það. Já, já. Allan að nýtum að þess að horfa þig, en hvað finnst þér svona munurinn á því eins og núna að þeir á 3. ári, hvað finnst þér við svona helsti munurinn á 3. ári eins og þau vorst að byrja á 1. ári? Örgulega bara þroskið og bæði inn í allir sem utan og hann að það er, ég kynna alltaf inn, nýtur hann að vera að tvítur. Mm-hmm. Og þegar kannski 1-2 ár, sérst, strákan sem kom með mér inn í 13 árum mitt voru allir fætti 95 og ég hætti að fætti 93. Mm. Þannig ég hafði það með 2 ár framfyrir þá, en þannig að en ég veit ekki, það bara eins og ég sagði það, mann að læra aðeins á systemið og kannski bara minna stress og maður er meira svona þægindi. Mm-hmm. Og maður getur byrjað að spila bara í aðeins bara að hugsa alltaf mikið og allt þannig, en maður veit ekki, maður bara engan með besti bara. Mm-hmm. En já, þú hefur verið það ekki svona komið bara ágætlega fyrir þarna úti eða svona fundið bara vel? Já, alltaf hingað til sko, hann alltaf eins og ég sagði með pappa, hann alltaf er, mm-hmm, er mjög nár, þannig að ég get alltaf ef ég er, veist, ekki kemur eitthvað upp að hvað sem er, þá er hann alltaf mjög nár, þannig að mm-hmm, ég veit að það er hjálpa mjög mikið til sko. En já, það er væntanlega það ekki svolítið erfitt stundum að vera frá öllum vinum og fjölskyldu á Íslandi líka? Jó, það er alveg er það versta sko, að vera frá öllu sem maður hefur alltaf verið í kringum og alltaf er þetta líka að vera frá mömmi. Mm-hmm. Það er bara að vera alltaf með henni, bara öll minn ár, þannig að það er en hún að það kom hérna hvað ég síðast á manni, þannig að gott að fá smá, eiga smá tíma með henni. Mm-hmm. En annars er, kemur alltaf henni á milli heimfrá og erum við tímar, en tíma vil alltaf þannig sé að þetta er svo fljótt að líða, eins og segja, ég er strax með að klára 3 árum. Mm-hmm. Þannig ég á bara 1 ár eftir, en og ég reyna að nýta sumrið upp bara heima, þannig að þetta er alltaf bara partur á sér að fá heimdara á þannig, en að það gerum bara stökkur eftir. Mm-hmm. En það eru væntanlega svona fyrir tímabilið, því að já, tímabilið það er rosalega fljótt að líða, en undirbúningu fyrir tímabilið, þið megið það ekki bara undirbúið ykkur undir ykkurum x langa tíma eða ekki, þegar þið farið inn í tímabilið? Jú, ég held að, ég er í alveg með að reynu, en ég veit að það er, sérst, þú mátt ekki byrja að æfa, sérst, almennlega svona liðsæðingur fyrir að einhverjum vissum tíma og, mm-hmm, og
veist á þessum degi að hvað sem var, þú far bara ekki margar æfingar og hann að en undirbúningstímabilið ár, þess að fyrir þennan tímabilið var mjög langt af því að við alltaf fórum í þá fjöður og þröldi á fyrr og getur skólu farið í svona í æfingarferð og svona þess að ferðast einhverstaðar annarkvort yfir þess farið til Evrópu í Suður Ameríku eitthvað og við fórum einmitt í Costa Rica þannig að við vorum alveg byrjum undirbúningstímabilið bara í fannir sig bara í sumar sko og bara búin að vera á full go síðan þá þannig að það búið mjög langt tímabil En já, það er náttúrulega svolítið eða ekki alltaf þeir sem eru með þér í körfuboltaliðinu þetta eða ekki verður svona í háskóla körfubolta þetta verður svona hálfgerð fjölskylda eða ekki því að þið gerir ekkert annað en að æfa saman svona mest megnis Já, alveg klálega sko við náttúrulega eigum mjög miklum tíma saman og erum ekki að æfa saman og erum í tíma saman að borða saman eða hvað sem er þannig að eins og sé ég hefði Þetta þriða alveg núna og ég held að ég hafa ekki tannis einhverja mikið af vinum minna og ég þekki ekki mikið af fólki en ég hef alltaf bara mína náður sem er leysfyrra sem eru svona bara er á mínu bræði þannig að það maður þá hérna, jú, alveg svona fjölskyldu tengst þannig síðan en síðan alltaf, maður finnir alveg munina að vera með leysfyrlaugum og síðan að vera með sínum alvegri vinum sem maður alltaf bara saknar heima en maður hjálpar alveg til sem það hafa þá En liðið sem þú spila með eða skólinn þarna hvernig segir maður þetta, fjúrmann eða hvernig orða segir maður þetta Já, já þið er það ekki já, brutu svo í blaði skólans núna, þið voru taplisur eða ekki á heimavelli á leiktíðinni Já, vorum sérst í okkar deild þá unnum við alltaf leikina á heimavelli ég held að við spilum 14 leiki heima og við töpum bara einum annars ef allt tímabilið voru við 13 sigra og 1 tap en við sérst náðum að vinna alla leiki í deildinu sem að var á annarkvort í fyrsta sinn sem það gerðist eða það við náðum sérst, ég held að það geti að hafa gerst einu sinna aður fyrir alveg 30 árum eða En já, þið duttu bara að leika það ekki núna helgina en svona eða þið lítið við tímabilið eru þið ekki bara nokkuð sáttir? Jú, bara mjög sáttir, þannig að það endum í Það endum í þriðarsæti í ár, endum í síðasta sæti eða í tíunu sæti í fyrra og unnum held ég fóra nýju leiki eða hvað sem var í fyrra og erum núna búin að vinna 18 leiki í ár þannig að það er náttúrulega bara mjög mikil snúningur eða viðsnúningur og vonandi bara byrjun á einhverju góðu sérstaklega fyrir næsta ár sem er með tíðast ár En já þú náttúrulega það ekki fylgist eitthvað með boltanum hérna heima fyrir á Íslandi svona eftir bestu getu Jú, bara eins og ég get sko Og hvernig finnst þér svona deildin það sem þú séð að henni eða lesið Ég reyndar sko að bara kom svolítið mikið ávart með leiðis og með Tindastól og Grindavík og Snæfell Þetta að ég var hreinskinni eða ekki vona Ég reyni að fylgjast með þessu í get sko og horfum alltaf á hana á hverju áttu kvöldir hana sportdóttin á Arslandi sport en hana en ég veit ekki, mér veist einhver megin náttúrulega káður er náttúrulega með alveg yfirbúr á liði en samt fyrst með þessu liði eins og Keflavík og Stjarnan og hana en samt til þess að það hefur búið að vera mjög betur núna svona setni postina á tímbilinu en ég veit að ég held að náttúrulega er þetta að missa hægi en fyrir káa sko en ég held að og vona að þeir bara alveg leið í núna þrið ári eru Þú hefur ekki trú öðru á káaringa en að þeir takið það, er það ekki alltaf já, hefur ekki fundið fyrir því bara upp alla yngri flokka þannig séð að já, það eru kröfur í káari að verða alltaf mestarar og bestir öllu Nú var ekki alltaf þannig, ég veit að Böðhafið svaraði þannig. Já, en já, þú fylgjast eða ekki, væntanlega með það ekki kolleguðinu sem eru líka að spila úti, hefur náðu eitthvað að fylgjast með eitthvað að félöguðinum Íslendingunum öðrum sem eru að spila þarna úti í háskóla körfuboltanum? Já, ég reyni eins og get alltaf að fylgjast með Martinu og Elvari, sko, og þeir eru bara að eiga alveg frábær tímbil, báða bara í sikru öllum og deildina hvað sem er, náttúrulega, Það sem að Elvar var að gera með hann að
ég sá að hann var efstur bara í öllu landinu yfir allt í tú með stórsendingar og er að koma í nýtt prógram og bara búin að eiga alveg frábært tímabil og segja alltaf Martin að hann er bara alveg fárald að fylgjast með honum og það var bara gaman að sjá hvernig hann er að tækla þetta og ég gekk að segja er smá erfitt fyrir hann að missa Elvar og þarna og hann gæti kannski dottið í einhver lagið ekki en það er bara alveg búið að vera alveg eins og svart og hvít sko, hann er búin að þetta er bara magna að fylgjast með honum og gaman að sjá hversu vera að gengi hann bán Og já, þú væntalega það ekki, ég geri allir við í framtíðinni að spila með, sem náttúrulega þjóðstoltið með íslenska landsliðinu eða? Já, ég stefna því að ég náttúrulega ekki að vera með fyrir það út af skólanum og hann En, já, ég mun reyna þess að get að vera með í sumar Og ég veit að það strax fara eitthvað í gang sem með þjálfara mína, ég búin að tala við það og erum við hérna planandi sem fyrst þegar það verður ekkert vesum með það kemur að þessu þannig að skólinn byrjar í ágúst eða í lok ágúst þannig að það eru leikir í lok ágúst og byrjar september þannig að ég mér reyna eins og get og þjálfara líka held ég að reyna að láta að ganga upp í ár Já, okay. Það eru ekki auðvelt að sleppa svona frá í þessu afreksskóla Já, það er náttúrulega alveg mjög erfið skóli líka þannig að það er alveg hvað það og missir úr hvort það séu þetta að því dagar skilur þá það er alltaf stakst dóttir það er langt aftur úr sko þannig að erfið það bara upp fyrir það en vonandi bara að það sé þetta að fara og finna einhver leys og svo það rættist Svona í lokin árin ég sleppt þeir ég spurði Martin að þessu líka daginn vita ykkur er úr skólanum þínum sem eru með þér í liði vita þér nokkuð hvað fótbolti og handbolti er við erum þetta mjög gott fótbolti í mínu skóla og við erum alveg nokkur sem að þarna, sem er alveg húgt að spila FIFA líka, veit ég, þannig að það eru við erum alveg eitthvað um það, sko, en handbóltan alveg hafði ekki hugmynd eitthvað, sko Nei, nákvæmlega, já, og þannig að þú kemur og kannski spriklar eitthvað fótbolta með þeim, játtur Já, ok, veit Já, nákvæmlega Það var gaman Svona, stundaði þú einhverju aðrar íþróttir heldur en bara körfbolta þegar þú varst yngri? Já, ég spilaði fótbolta einmitt í alveg í hvaða nýja áhaldi ég byrjaði alltaf byrjaði svo ungu í fótbolti þannig að það verið 5-6 ára ég byrjaði í fótbolti en hann að og spilaði alveg þangað til ég byrjaði að hverju því sem að það var ég verið 14 ára ekkert að byrjaði í körfbolti þannig að það er þannig að alveg ég hef alltaf mjög mjög svona ástöðið fyrir fótbolti og er þetta að ég get ekki hórt á fótbolti sko alveg er það sem ég geri en Fyrst að mér mjög gaman að vera í marki, sko, þannig að ég fyrst með félaginum bara út í á sumrinu að spila fótbolta og hendaði mér bara í mark og það var bara mjög gaman, sko, en ég held ég að veri einhverjum nokkra vikur í handbolta, en ég næði aldrei að, ég veit ekki, einhver meginn svona dettinni, að mér fannst það mjög svona spennandi fyrst, en síðan var það bara, það var eitthvað mjög leiðlegt, þannig að ég held ég aldrei, byrjaði aldrei fannins að handbolta. Kristoffer Eikhús, þakkaði kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, gangið sem allra bestu, það er greinilegt að já, liðið sem þú ert með í skólanum að það er bjart framöndan með framförin á þessum þeirrum árum Já, framförin Já, og já, hvað er það skemmtilegsta sem þú gerir í körfubolta? Ég veit ekki hvort að er ekki sjálfsagt svar hjá þeir það er náttúrulega þegar þú treður því að þú er aðeins svaka kraftur í þeir þegar þú treður Já, alltaf gaman að tróða það Já. En ég verð nú aðeins að móðgeit Sunnlendingin rísa nokkar hérna á Suðurlandi Hefurðu tróðið eitthvað tíma neyfir hann, hann Ragnar Nathanesson? Ragnar Nathanesson? Já Nei, ég held ekki, ég er blokkað Ég haldið tróðið í hann Já, nákvæmlega Kristoffer, takk hérlega fyrir að gefa okkur tíma og gangið vel Já, takk fyrir það, takk sem þeir Já, blessaður Já, Já, næstu leikir í körfuboltunum, það er náttúrulega síðasta umferðin í Dóminusdeild Karla. Það er spurningum að fara aðeins í það. Það er loka umferðin núna á fimmtudaginn. Haukar, Höttur, Þór Þólsöld, Snæfell, Stjarnan, Keflavík, IR, KR,
FSU, Tindastóll og Grindavík Njarðvík. Allir þessi leikir hefjast kortir yfir sjö næstkomandi fimmtudag. En já, það er mesta baráttan sæti í úrslitakeppninni. Það er Snæfjöll og Grindavík sem vera að berjast það. Og eins og ég sagði án, þá er það Snæfjöll sem heimsækir Þór Þorlákshöfn en Grindavík fær Njarðvík í heimsókn. En við ætlum að fara núna í aðeins veðurins íþróttaheldur en körfubolta og það er UFC því að nú helgina var Conor McGregor að berjast í búrinu og tapaði reyndar en á línuna er eftir smástund Pétur Marino Jónsson sem með síðuna MMAfréttir.is Svo eftir það ætlum við að heyra í Pétri Gunnarssyni sem náði sér í þrjá bikar á Íslandsmótinu í borðtennis. Þátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli.